Nurik Studio. Yaxshi kunlaringizda, baxtli onlaringizda siz bilan birga. Assalomu alaykum Nurik Studio obunachilari. Sizlar uchun yana bir yangiligimiz bor. Chiroyli ayiqlarimiz bor. Mana chaqaloq chiqarish marosimi, sunnat to'yi, 1 yosh va tug'ilgan kunlaringizni chiroyli qilib o'tkazish uchun Nurik Studioga telefon qilsanglar, chiroyli qilib o'tkazib beramiz. Sizlar uchun xizmatingizga tayyormiz. Tanlovda hech qachon adashmanglar. Nurik Studio bilan birga bo'l. Assalomu alaykum Nurik Studio obunachilari. Bugun tabrik loyihamiz Abay Sapqozda o'tadi. Farida singlimizni tug'ilgan kuni bilan tabriklaymiz. Umr yosh uzoq bo'lsin, yuzga kirsin, o'qimishli qiz bo'lsin. Olmatdan kelgan Nurbek og'asini atnadan xudo qarasa qutlab chiroyli qilib boramiz. Bizlarni kuzatib borasizlar, chiroyli qilib uyingizga borib o'tkazib beramiz. Agar tabriklar kerak bo'lsa, pastdagi nomlarga telefon qilsanglar, sizlarga farzandlaringizni, ota-onangizni tabriklab beramiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Oh,
Thank you.
Thank you.
Туыстар, міне бүгін Жарылқасын інеміздің үйінде Сайлаужан үлкен баласы келіп, бүгін міне Жарылқасын немерелерін, өзінің қыздарын қызымыз әрі туылған күні. Сары қызымыз де соның туылған күнін белгілеп, әрі мейрам есінде ағайын туыстың басын қосайық, бірге отырайық аға деп. Әне күні бір екі күндікті бұдан екі күндікті айтып кетіп еді маған барып еді. Кеген күні әм барды келім мен екі өйге, сәлем беруге. Соғат бүгін туған күн әрі мейрамда нағашыларым келеді, қатар құрбыларым келеді, достарым келеді, әкем жоралары келеді, аталары келеді деп айтып еді. Соған мінеге орынбаған басшылығында осы ауылдағы үлкен ағамыз басшылығында бас қосып отырмыз. Мен отырғандар жаңа біразы далағам шығып кетті қазір жаңа. Аяғында тағы 3-4 тамда келіндер бар, балдар бар, құдағайлар бар. Менің айтарым көңіліңе берсін айналайын балам. Сол Жарылқасын інімнің көрмеген қызығын сендер көріңдер. Өте орынды, дайын орын ке? Мейрам арапасында нағашыларым келіп отыр бәрі. Мейрам несінде бізді бас қосып отырмыз. Дастарханың осындай мол көл болай, өзің ауырма, өніп өс. Пәте алған деген жақсы ғой. Бағанан бері енді мына үйдешілерім кешігіп келді, кешігіп келгенмен. Одан алдын біздер Сайлаужан азанда өрекен кеше әбісіне тұрдық қой. Одан бері азанда ертеге аға деп еді, соның өзінде мен 11-лерге қарай келдік. Содан бері отырмыз әбіш мен Жәнібек бәріміз. Сіз жаңа қала кетіп қалған екенсіз. Өте әдемі сөздер болды, өте әңгіме болды. Одан кейін нағашылары келді мінекей. Сондай не қыламыз енді мына прямо ютубқа қойып алыппын дегеннен ағайын туыс көрсін деп. Рахмет, осы мерекені ашқанымызға бір 2-3 сағат болды уже. Дұрыс па? Сәлем ба? Мына осы отырған дәуреге неге аға өзіңіз бастап берсеңіз бірдеңе, тілек айтып берсеңіз мына балдарыңызға. Сіз көрінбеға, үлкен емессіз, ағамызсыз. Ет жігіт нағашысын ұсайды дейді ғой. Бұл біздің Сайлаужан нағашыларына ұсаған ғой. Ана біздің старик шал бұлардың әкесі, біздің әке жорамыз ғой, құдақ құдақ дейміз ғой.
жақсы көбесің ғой. Бұлар 17 ма бірдеңе сондай көп көпшілік бар, а? 17-сіңдер ма? Неше? 27. 27 ма? Бір сапара қазы бар. Маршылық па? Олан ба? Қазы бәрі 27 ма? Олы қызды. Олы қызды. Олы қызды. Соншып әкетін түсірмей көтеріп жүрген бар. Бұлардың әкесі, әкесі. Қайдан бөле берген. Жаңа 27 мың долларды. Квартал не болу? Біздің сайлау жанымыз со... накапит қылып, біздерге өсіп беріп тұра берген бізді. Алла. Нағашылары күркілей берсін. Рахмет, қызым құдайым бақытты болсын. Оқуларын бітіріп, институттарға бітіріп. Әмесін бір келешекте жақсы инсан болып шықсын. Әмен жинаған терген осындай ашықта сағына жайылсын. Той қожа берсін, таза жылдарыңыздан құтты болсын бәрін. Қызымыз бақытты болсын. Біздің ағамыз Асанов Орынбек деген ағамыз ба? Ай, сау бол. Үлкен аға, дайыз. Байрамға құтты болсын. Атыңызды деп, мен пәленкеспін деп атыңызды. Атым Рәмәддин. Оа, пәленкесің ба, пәлен ағашысымын деп айт, үлкенімін деп. Сайлаудың дайысымын. Үлкенімін ба, үлкені ба? Ауа. Сайлау... Қат көрбеп. Осы... Қызымыздың туылған күні құтты болсын, өмір жасы ұзын болсын. Келешекте бір оқымышлы бір азамат болып жетсін. Дайызым. Әмен тапқан сұна яқшы күнге тойларға берсін. Байрамлар құтты болсын әмеңізге. Қәне бір дұшы қолып қолдылар, қайын құрдатына. Қош емет болсын. Енді тосты біздер құсаған бір арқаш дайысы бар өзі, елейіне. Нағашылар ішпейді ма бір жиі. Өреке біздер құсаған арқаш дайысы бар. Ал яқшы ағайлар, мен бүгін қуашылы күнде отырып бас. Сайлау жиен, туған күнде құтты болсын. Атыңдай танысыздай мен? Айтып алайды, тәбірті болсын. Осы жиен жәрің, Пәрігенің туған күні құтты болсын, өмір жасы ұзақ болсын. Келешекте елге жұртқа бір қызды дейін, азамат болып жетсе берсін. Ата-анасымен берген болсын. Менің атам Нұреддин. Арақа қоймайтын алқаш дайысымын де, кімнің де? Сайлаудың дайысы боламын. Ағам Рәмәддин, онан кейінгі мен Нұреддин екінші дайысы боламын. Жаңарама жаңама айтқанда айтты, арақа қоймайтын алқаш. Менің кейінгі Пақыраддин Қазақстанда, онан кейінгі мен Шәмшеддин қасымда отырыпты. Онан кейінгі Құдайберген еді. Арақ тұрып дүкен қаржағында. Осы бүгін қуашты күнде отырыппыз, міне жақсы ниеттер бар, бәрі қабыл болсын лайым. Осы туған күні болып жатқан жиен-жәрің өмір жасы ұзақ болсын, ырысқы зият болсын. Осы келешекте осы баладан жиенлер, ағайын туған не арзу ниеткен болса, әбелге асып солардың қуанған күндерінде осы ағайын туған құдай әндерлерімен біргелікте қуанып біздерге нәсіп ете берсін. Ой, молодец. Әмменнің жинаған деген жас күндері тойларға болсын. Мына кіріп жатқан 2024 жыл әмме құтты, мерекелі, берекелі жыл болсын. Не дейміз, әмменнің ойлаған ниеттері әмелге асып, әмменнің қуанған күндерінде бір шерік болып біздерге нәсіп ете берсін. Дұшы балап қосылды да, Америка сені көрікті Америка. Енді кірі мына кімнің осы мереке беріп жатқан несі мұрындық әкесі, кейін олай айтып келді. Папасы, атасы, осы балдардың үлкен мұрындық әкесі әметке береміз. Бұны біздің ауылды әмет шашылып дейді. Гриль пісіріп кен әлі. 17 гриль пісіріп кетті, 17 гриль. Тауықтар ішінде әртүрлі бәле бар. Соны жейміз қалды сәлден кейін оған. Соны әметке берем тосты. Ал, ағайындар міне. Анал. Құрамыстың сайлау қызының туылған күні, қызымыздың туылған күні өтіріп жатыр жаңа жылдың есінде. Туылған күндері құтты болсын, өмір жасы ұзақ болсын. Лайым сол оқыған институтқа кірген оқуларында сондай қуанышты күндерінде бәрінде отырып бірге отырып нәсіп етсін бәрімізге. Нағашыларым жақсы тілектер төрелерім олекіде жақсы айтып жатыр ақсақалдарымыз. Сол тілектерге қосыламыз. Жорамыздың рухы шат болсын. Енді достарымыз бәрі кие отырыпты. Сол жаңа жыл бәрімізге бір жақсы жыл келсін, табысты жыл болсын. Семьяңызда той болсын. Ой, дұшы балақ болсын, құрмет. Одан Алибай шығып келе ме, кеш ора сәлден кейін. Жаңа жыл құтты болып, дастарханда тойға жайыла берсін. Саулық болсын, ендігі жыл сау, аман жетелерінде сау-сау.
Құдағай айтсын. Құдағай айтатын орын айтпақ. Айтау, тәбік көрсен сен болады, дұрын. Тәбік көрсен сен болады, дұрын. Тәбік көрсен сен болады, дұрын. Шәм мәлі еңгер білен тәбік күймен. Өмір ұзақ болсын, келешекте ең али мағлұматлы қыз болып етшісін. Құдағайдың әлінде сау бірген өткенесі. Туған күнінен тәбір келеміз. Жаңа жыл құтты келсін, әрбір құжалыққа бақыт алып келсін. Пәреде қызымның өмір жасы ұзақ болсын, ең бақытлы қыз болсын, ілімлі, білімлі, оң бармағынан өнер таматын, жақсы қыз болып өссін, үлкен оқуларға кіріп, жүргенлерінен көру несіп етсін мына құдағай екеумізге. Жаңа жыл және бір мәрте әмеңе құтты келсін. Қолдарыңнан бүркесі жай ішкім келер, сенің менен суретке де түскім келер. Жаныңдағы достарыңда көріп қойсын, ішкім келер сен менен шай ішкім келер. Әй, қолларыңнан бір кесі шай ішкім келер, сенің менен суретке де түскім келер. Жаныңдағы достарыңда көріп қойсын, ішкім келер сен менен шай ішкім келер. Сағынаман мен көзлеріңді, сағыналан мен сөзлеріңді. Ұмытпадым жаным, ұмытпадым. Тоқсаныншы жылардағы суретіңді. Сен жүрегімнен орын алдым. Ей, бір көргеннен көзлеріңді естіп қалдым.